Kabayata na iti sa bali pa nga damag kadigiti nga gundaway apo manipod pa lang kadigiti ka adwatay tiruar. May sa historian nagsarita pa kasiknan iti panakabigbig ti Ilocano Products iti bukod nga lugar. Tali ka na ito yung manipod kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Impasingked ni Mr. Jason Antonio may sa local historian iti Ilocos Norte abumayag ken mabigbig iti sa ngalubungan dagiti lokal a produkto ti Ilocano no ada iti suportar iti lokal a gobyerno kadagiti agar-aramid kadagitoy kuna ni Mr. Antonio anapintas launay iti obraen ti lokal a gobyerno apan nangaywan kadagiti MSMEs imbata di Mr. Antonio akasapulan nga ada iti sustainability na wenno pa nagtultuloy am aywanan ken may pagpanakel iti sa ngalubungan dagiti local products gaputa posible amapukaw iti nagbampanugan ti lokal a gobyerno apanangyam ammo iti sa ngalubungan ti produkto ni Ilocano na awan iti makunkuna a sustainability. Dapat sana naman ang mga tao tangkilikin ang kanilang mga produkto kasi nga kung walang tumatangkilik sa mga ito mamamatay. So we help each other and then we encourage more of these. And sana yung ating lokal na gobyerno ay magkakaroon po ng mga assistance at mga pagtulong sa kanila para naman masustain, para naman maging stable yung kanilang mga produkto at tumagal pa yan ng mga kahit napakatagal na panahon. Po iti daytoy ket ising singasing iti nadakamat a historian nga itultuloy kuma iti gobyerno lokal iti mangtulong kadagiti babasit nga ginag-negosyo dito'y probinsya nga Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, aremen.